Mencurigakan ya, Bang, ya. Itu loh, Bang, yang rambutnya kibo. Ada yang ke warung sini. Kenapa kagak, Bang? Lah. Cucian banyak amat ini, masih minggu kagak dicuci. Manaan gua beke kate gak nyampe. Yuk. Buset, saya orang tidur, gua gini mesti tidur. Woi, Bang Jalu, Bang Mekel, bangun apa, oi? Siang ini, dah, awas aja ya, lihat dulu ya. Nah, biar tahu kali ya. Oi, bangun, oi. Bang Mekel, oi, Bang Jalu, bangun apa? Apa sih, Kak? Oh, bantuin itu jemuran gua kagak nyampe-nyampe kan. Itu si Jalu tuh tinggi tuh. Lu bantuin dulu. Dulu aja tuh ah. Dah, timbang segini dia tuh tolong. Jalu tuh Jalu. Ayo. Ayo Bang Jalu. Jalu ya. Kagak sampai, udah tau gua kate kan. Oh. Ada aja orang ah. Ikhlas kagak nih, bantuin. Ya. Nah, gua bantuin lagi dah. Bang Jalu ngapa coba? Bisa tidur di situ? Nih, sungguh apa ya? Lagi pada ngapain cuma berdua doang? Udah kayak orang hilang pada. Mau gimana lagi? Cuma adanya dua orang doang. Tadinya mah gua sendiri, gua ngajak si Mekel lagi. Mereka susah banget dibangunin, baru pada tidur apa? Lah ini ngapa satu ini gak ada gantungannya, Bang Jalu? Ya lu yang nyuci. Ini udah kecuci apa belum sih? Het. Ya, udah belum? Tuh masih ada kan? Ada, tungguin dulu apa? Ini gua mau tidur lagi masalahnya, ntar lu. Ininya kotor. Ah, si Mekel aja. Enak banget tiduran dulu. Tolong. Tolong. Sarung. Ah, lu kagak mau bantuin gua, Ge. Lu emang ngabisin tempat lu mah. Ih, kakinya tuh. Lu pinjam sarung. Ah. Juga nih pagi-pagi. Tapi kayaknya ada yang kurang deh. Kerupuk ini nih, mie tanpa kerupuk basi, men. Apa ya ini? Kenapa ini? Pagi-pagi lu masih tidur aja sih. Oi, men. Bangun dulu, bangun dulu. Bangun, heh. Apaan sih? Udah pagi tidur bae lu. Ah, bodo amat. Mentang-mentang nganggur lu, sibuknya ngimpi. Woi, men. Bangun, gua mau makan mie. Udah di sini pindah ya tuh, pindah. Lalu lu aja tuh yang pindah. Woi, Mek. Woi, Mek. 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 Buset. Mek. Woi. Lu tidur apa belajar mati tadi? Pingsan. Lo pingsan ngongkol sama gue. Gue cubit, gue cubit. Woi, Mek. Bangun. Buset Bangun. dah. Bangun, ini gua mau makan mie. Kata ada yang kurang, gua mau ngambil kerupuk dulu sih. Nitip dulu, jangan dimakan. Taruh di sini nih. Jagain, jangan tidur lagi. Iya. Jangan tidur lagi ya. Iya. Jangan tidur lagi. Lah. Kayak kenal ini bocah ya? Tadi mana ya? Aduh, nanti aja. Beli kerupuk dulu. Mek, jagain dulu ya. Jagain. Ya. Pesek banget. Ganggu aja. Ngomong, pulang jogging, lapar nih. Cari makanan ah. Tahu yang molor di rumah si Lela? Ya, Jalu sama si Michael. Gua mau udah jogging Jalu sama si Malika. Kagak diajak deh. Ini pada lupa kali ya. Rezeki anak soleh, lumayan. Gua makan dulu ah. Iya. Misi. Makan dulu dia. Baik banget si Jalu sama si Michael. Lah buset, itu masih pada tidur lagi baik. Lah, udah bangun lah. Alhamdulillah. Iya. Kalau tidur masih siapa mau naroin gitu, nyangkutin siapa ini? Aduh. Ntar tenang, ada cengir. Minta tolong atuh satu lagi. Ya, ntar tanggung. Ini jangan tanggung-tanggung sekarang, mumpung ada panas no. Salah. Tuh kan masih kagak nyampe, cengir. Ya. Ini lah. Ini habis jogging. Mama Malika Lela nggak diajak. Pas gak bisa. Udah ya? Udah. Makasih enggak lah. Iya makasih, Cemir. Buset nih kagak bangun. Oi. Oi. Kalau siang-siang mah ini mah rezeki dipatok ular ini mah. Mekel. Bang Jalu. Tuh bodo amat ah. Mana ini kerupuk udah ada, tinggal makan mie. Udah. Ih, gua kok gak ada sih? Woi, Michael. Apa lagi sih bang? Mie mana? Ini gua udah beli kerupuk nih, 2 nih. Jengkol lagi kerupuknya. Lah, bukannya tadi emang lu makan? Buset, gua beli kerupuk. Tadi kan gua suruh jagain lu. Malah dimakan. Hei, bangun dulu, mie gua di mana? Nggak tahu. Lapar. Si pagi sarapan mie lumayan, cuy. Oh. Nggak tahu, Bang. Ini siapa? Ini siapa? Kita menunggu si Jalu. Ini mak gua kemarin. Ini ayam mak gua nih kemarin nih. Lu? Iya. Kemarin gua baru pulang. Ketemu nih orang sama satu lagi nih yang kecil. Apa sih? Mie mana? Bangun dulu, bangun. Nggak, Mek. Lah, lu? Lu, Bang. Itu yang mak gua kemarin kan ya? Yang sama bocah kecil-kecil itu siapa tuh namanya tuh? Gak tahu gua. Apaan sih nih? Lu temenan sama dia? Iya. Iya, Bang. Maaf, Bang. Waktu itu kita malak. Gua kan anak punya Jompling. Dia juga disuruh Bang Jompling. Ya, maaf dah kalau gitu mah. Tapi kalau dipikir-pikir itu, Bang, Abang sama Bang Jompling pacaran ya? Sampai peluk-pelukan gitu. Hah? Mata lu pacarnya, gua adanya, anjir. Oh, ya maaf, Bang, kita bercanda lah, Bang. Baik. Berisik, Pak. Udahlah, yang lalu biarlah berlalu. Biarlah semua berlalu, pergi, hilang dan lupakan. Goblok banget malah bercandain gua. Udah ini mah sekarang mie gua kemana? Tadi kan gua nitip sama lu, Kal. Hah? Nggak tahu gua tidur, Bang. Ya tidur kayak bangke. Mie gua hilang sampai kagak ada yang nge. Belum bener lu. Tidur ya. Lihat nggak lu? Ya gua mau tidur. Lu siapa kan gua nitip tadi ke lu, ke lu. Iya sih ya, tapi ya mana gua tahu Bang, gua ketiduran, ngantuk banget. Udah hilang gua, transfer gua. Pokoknya mau gua mau Bang ya nggak tahu apa-apa ya, dia tuh yang gua mau tidur. Jadi mie gua kemana ini? Tahu Bang, beli lagi gitu. Ya itu ada bekas piring gua tuh, mie tuh, lihat tuh, lihat. Habis itu tuh, cat telur no, masih sisaan. Dimakan sama lu, Jalu? Nah, gua tahu aja kagak. Dan lu itu ngerasa gak lu? Bener, gua nggak tahu Bang, bener. Itu ada piring sama sendok masih ada tuh, tuh. Iya, ini nggak ada. Ya, gua kan tapi tidur. Gak mana tahu gua mah, gua kan nitip sama lu. Ya, apalagi gua. Lu di sini berdua nih sama dia nih, siapa nih dia tuh? Jalu. Oh, Jalu. Awas lu. Awas lu. Udahlah, udah amat gua. Ngomong ngopi aja, udah gak nafsu gua makan. Lu sih gara-garanya masalah ah. Baru tuh dikit sisa, Bang. Siapa ya lu ya? Gak tahu gua juga. Ah, lu kali Jalu lu ya. Tidur sambil makan mie kali. Bye, gua tahu aja kagak. Ya, soalnya itu ada bekasnya. Emang ada bekasnya, siapa yang makan? Gua mah kagak tahu. Suka ngeri gua sama dia teh. Ah, bodo amat ah. Lu yang diamanahin, buat tidur lagi. Ah, tidur lagi gua ngantuk. Ini gua minjem selimutnya atuh barengan. Ih, ah. Duh, ribet banget lu. Tidur lagi. Gede, Jalu, sarung. Masuk aja. Masuk. Muat gak? Muat gak? Makanya punya badan yang gede-gede nggak perlu. Ini gua lagi program diet. Aduh. Lu sifat. Lu badan lu tuh ngabisin tempat baik. Lulusin apa? Nah. Warung dulu lah. Oh, making. La ilah iya. Segala kagak bangun mulu udah siang begigi. Oh, bang. Bang Mekel. Nitip ular rumah ya? Iya. Ke warung heula si Lela. Bang, lama banget kopinya. Iya. Bang, ada mecin? Ada. Mecin lah satu. Bang, lama banget Bang. Berapa Bang? Nggak bisa kurang. 5.000 lah. Ya udah nggak apa-apa lah 5.000. Nah. Buset nih bocah pada tidur lagi baik. Si Ibu lagi baik, ngapain kamu? Anjir, rokok gue ketinggalan. Oi. Oi, nitip kopi ya gue ya. Gue ngerokok dulu bentar. Awas lo, kalau sampai kayak ini lagi. Gara-gara nih, gue jadi ketinggalan. Itu ketinggalan pak. Cit, emang Rezeki Aceh kagak kemana. Tadi mie, sekarang kopi. Lela cengir. Lela. Ngeliat si Bang Ibu kan? Bang Kibo dari mana? Butek Ibu. Nggak tahu. Tapi lah. Gua mau ganti ini, mau ganti mesin. Bukan garam ini mah. Kagak nanya pisan gua malah. Alhamdulillah. Udah dapat mie, udah dapat kopi. Aja ya, kasih. Gue banget rokok segala ketinggalan lagi. Asem nih. Ibu lagi yang gua temuin. Bang, ini bukan mecin, Bang, garam. Ih, si abangku siang-siang udah ngelantur. Buset. Lah. Suwe bener kopi gua baru beli ini udah habis lagi aja. Kagak mana banget sih bocah ini. Kerjain juga nih lama-lama gua. Bakar aja. Garuk ini. Bener-bener bocah. Dititipin apa-apa habis. Gimana gua nitip rokok? Mau korek. Sebisa rokok habis, korek hilang. Mampus lu, gua kerjain lu. Kebakaran lu, kebakaran lu, kebakaran lu. Buset, siapa yang bakar-bakaran di sini sih lu? Tahu nih. Kebayain aja. Siram lu. Lu Mek, matiin aja Mek. Ini gak ada air ya? Kopi tuh. Ah, kopi cuma segini. Telepon damkar. Telepon damkar. Air Mek. Siapa sih orang jahil banget. Parah banget lu. Tahu nih. Udah biarin Mek, biar mati sendiri Mek. Siapa sih ini? Parah banget. Aduh. Tinggal gua bakar ini. Suwe banget. Mati dah. Kirain gua kebakaran. Iya makanya. Parah banget. Gua lagi enak-enak tidur. Parah banget. Hilang langsung ngantuk buangnya. Ah, mendingan. Dah, pergi aja lah. Kagak aman banget di sini. Aduh, tar dulu. Oh. Anjing. Lihat. Parah. Siapa ini orang yang ngerjain kita ya? Enggak boleh nyolong. Pulang. Suwe banget. Jangan kayaknya udah mati. Bang, ada nggak mecinnya? Lama banget. Mantap banget nih, guys. Banget, gue sudah datang lagi. Belum tidur, kagak nyenyak banget gue tidur. Mantap bener. Biar gue bubuk kagak ada nyamuk. Ini lagi si Jalu sama si Michael, tau baik kalau gue mau bubuk pada kagak ada. Ah, udah. Bang, kira-kira tahu kagak yang tadi rapi kecil gue, Bang? Satu orang mencurigakan ya, Bang ya? Itu loh, Bang, yang rambutnya kibo. Ada yang ke warung sini. Gua aja ini anjing. Kenapa kagak bang? Ya. Si Jibo lagi bae yang gue liatin. Baru ki diom-dom. Siapa? Apa bang? Neng siapa? Oh nama. Lela. Bukan. Lela bang. Jomblang. Perasaan dia tadi kelihatannya bolak-balik mulu bang. Abis ngapain sih? Enggak, tadi habis itu mau makan mie. Pagi-pagi kan lapar. Gua titipin si Michael lah, habis. Kesel gua. Terus pesen kopi, habis juga sama dia. Gua bakar itu dia, lagi tidur. Lah, mie sama kopi yang ada di depan rumah Lela. Emang itu rumah Lela? Temen banget itu mah lu. Lah itu masih cengir yang makan. Nah, mana tahu abang. Orang Ya, orang orang nitipinnya gimana, masih bakar itu. gimana? Michael. Siapa si Michael? Bang, Apa? Lu lihat-lihat. enggak ini. Iya orangnya. Ini Bang Michael. Apaan? Lagi Ngerjain cerita. kita. Oh jadi lu bang, yang lu bakar gua. Salah gua apaan? Lalu gua diamanahin mie sama kopi. Buret semua. Tadi gua udah jelasin gua nggak tahu gua mau tidur. Lah itu mah urusan lu. Eh, Gua ini kan amanah sama lu. Ributin apa sih mie yang kopi yang depan rumah Lela itu? Iya. Eh lah buset itu mah yang makan si Cengir. Tuh. Lu, lah gua Tadi mana tahu. lihat kan waktu ke warung. Dia yang habisin semua itu. Banget. Eh, emang cengir siapa? Ada teman kita juga. Iya. Yang sama lu ya? Anak buahnya Yang sama lu ya? Iya. Itu yang Iya, kepalanya Bang. itu Anak segede buahnya pedes. Jompling, Bang Jompling, anak buah. Gua aja ini juga ya dia. Balas balas. Lu ikut Biar gua ini. Apa? lu apa? Dendam kali luhnya terbalaskan. Enggak, gua kayak punya dendam sama dia. Dia ngapain malak-malak gua sama dia tuh? Iya bang, itu mau. Gua gara-gara dia nih. Gua masih kesel sama lu, Bang, anjing. mecinnya mana, Ya Bang? ya ya. Oh, balik aja, Bang. Apa? Musono. Gara-gara dia gua dibakar lu. Jadi Ya salahin dia, ya udah kita bakar dia aja. Tapi itu bener lah. Iya asli beneran, gue lihat tadi. Oh. Udah kita Ya bakar udah, aja. sono yuk. Sombong dah. Tapi kita mau nyari dia kemana ini bang? Lah itu lu biasa nongkrong sama dia. Oh, lu cengir no. Oh, iya no. Kebetulan. Ya udah. Ya, ya, ya. Lu gimanain lu? Ya duduk lah. Tapi kayaknya nggak duduk gua. Kayak tadi lu. Emang tadi panas. Panas sama orang bang. Kirain gua kagak, orang Udah, api udah, kecil udah. gitu tadi. Bang, mau diapain itu bocah? Dijailin. Nggak apa-apa udah. Enggak, Udah tuh aja. enggak. Udah masuk aja Lela mah. Udah nggak apa-apa. Udah bakti ini. Sebab ya. Apaan lagi sih? Lihat-lihat mau kemana? Jangan berisik. Jangan berisik lu. Berisik banget lu. Lu. Gua. Mati no. Mati. Nah, ini nyalain malu ah. Apa? Gua yang nyalain. Mau dibakar itu orang? Enggak. Enggak Ini saya Pepes, dalam pepes. Udah gede-gede itu kena rumah Lela ini. Enggak ini. Enggak, enggak. Tenang bae udah, kepo banget sih. Tunggu dalam dah. Udah lah, dalam aja. Mampus lu. Oh, bang, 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 kebakaran ini. Hah? Duh, telinga gua lagi kebakar. Aman banget. Film apaan yang bakar-bakaran gini?